Zainab Nyanchama. Ase upande wa Nyamira mbuya mono kwende nyalibo mtumbya kugira nande chibasya ndo chembya chire chipasali njikasene na upande wa pasali njikasene ntukasene gwichuri na nduko keterenda sayu tutebiri na ngosoki guchire nechibe bono ke yabe namba isano nekigo nentu twabera bakari buna bono ntubata abantu bari batenere county ya bono bajege korora konye bari korora lakini mwesimi watoko kine onyoro bomenenga ki lero mongeni ale besanga nyiruboronge ebeseyu arure se county ekoremeremo buna esema ya land se ekoremeremo esema ya obunyangatari ekoremeremo mono ntakenenga ki parera be tanyora magendero tubodi migonda tusimeje bukato tusimeje chikago konsika ya tore efario county yetene bwate efario sana nyaribombu yago toira takilenda abantu bara nyakomuira ke siasa style gete erengo te mare okoregasi namone ngendo kiamana keroro asa mukioya mentire tago te mananda menta keigo tokoregasi kuna abanyamira nande tomomente kepindi ke akore tamu ya ego nyamira bosobo gavana borobu ntuanya konda gwanta mutoja tuakora miaka ya 10 aso bokore bwanya libo ndobogo kerethera no buya bore nande igo bado tozo komente tamu ya mona botoroja ngana barato konya lakini achora baraiba ya bangaini ntoko ganyete nande toko beke kerogeke konyo otingire chingori gaiga otingire chingori nkaigu ngago sene ngo chinseneti narenge sirare ngaigu nganyaribo itongo irware seneti ngari Tanzania ko kingo changa gaiga aronyora nga chigari chao no chisibeti chianya gukwara kende mochando